See on kuraatori näitus, mille nimi on Teispool reaalsust. Ma arvan, et see räägib tänapäeva ühiskonnast või kuidas me maailma tunnetame. Et idee sai alguse umbes aasta tagasi või isegi rohkem. Võib-olla alge käivitajaks oli eelmise aasta graafikute grupi näitus Tartu kunstimajas. Et ma soovisin pakkuda omapoolset visiooni Eesti graafikast ja siis võtta niisugune üldine teema, et ei ole siis otseselt grupi näitus, vaid pigem kuraatori näitus. Ma valisin konkreetsed tööd, mis viimaste aastatel on mind kõnetanud ja soovisin, et autorid teeksid ka lisaks uusi täieseid. See saate tekst või see kontseptsioon ma saatsin juba aasta tagasi tegelikult kunstnikele ja nad ise nagu põhimõtteliselt nagu oli võimalus tekitada, et kas nad haukuvad teemaga, kas see tundub nende üks põnev ja siis sellest lähtuvalt siis arendada enda see kunstiprojekt. Et osadega ma olengi tõesti nagu aastakese suhelnud, et see on pikk protsess olnud. Minu eripära võib-olla see, et ma mõtlen rohkem visuaalselt, et ma ikkagi enne kõike olen kunstnik ja siis olen kuraator, et see kuraatori osa on tekinud olude sunnil, sest ma tundsin, et võib-olla oleks vaja just mõtestada Eesti graafikat võib-olla just niisuguse kuraatori näituse põhiselt, ühe teema põhiselt ja siis selle järgi see kokku panna. Et selles mõttes see teema oli ikkagi enne, et mis laadi asjad võiksid olla. Ja siis ma kutsusin selle järgi kunstnikud. Sest ma olin kursis põhimõtteliselt kõikide nendega või olen olnud kursis nende kunstnike loominguga. Et see on nagu, et ma kutsun kedagi ja ma ei tea, mida ta võiks teha selles mõttes. See algas tegelikult ühes konkreetsest tööst, mis on siin samas ruumis. Ja Ove Maidla üks graafiline tõmmis oli meil sahtlis. Ove oli kinkind mu stuudiokaaslasele. Ja ma vaatsin seda ja see tundus, ta on nagu väga fotolik, aga samas tal on mingisugune kiiks või mingi nihe on juures. Ja siis ma mõtlesin, et selle pealkirja võiks olla Teispool reaalsust. Et see on see võib-olla mingi lisakihistus, et või kas või see näiteks edetöödes, et kus on nagu, et üks asi on see, et mingi konkreetne sündmus, aga see, kui palju näiteks on igasugused infot või igasuguste liigutuste all, et need kihistusi on hästi palju. Ja tihti lugu nagu graafika tegelikult niisuguste, ütleme, selles mõttes maailma mõtestamisel, et sa pead selle pildi uuesti kokku panema. Et sa lammutad mingisuguse konkreetse pildi tükkideks, et seda siis nagu uuesti nagu enda suva või nagu soovi järgi kokku panna. Et ta põhimõtteliselt on niisugune, mõnes mõttes on väike minu jaoks niisugune mõtlemisviis. Viimastel aastatel on võib-olla uuesti tekinud niisugune ulme tagasitulek, kas või ka Eesti kirjanduses, et Andres Feldmani see viimased 1000 aastat. Ja et selle näituse raames ma tegelikult lugesin erinevaid siis ulmeraamatud üle. Et ma lugesin nii Stalkerit kui siis Hea uus maailm, kui Gibsoni Neuromancer, kui siis siis see sama Feldmanise raamat, et kõik need tuleviku, ütleme, need ulmekonstruktsioonid tegelikult kõnetavad kõige rohkem, nad on räägivad tänasest ühiskonnast. Kui me räägime tehnoloogia astud, siis meil on ettekujutus see, et kui me räägime tänapäevaks inimeseks olemisest, siis me kujutame ette, et kui on teemaks internet või informatsiooni üleküllastatus, et siis peab seal saalis olema midagi läikivat ja ütleme, et midagi kas siis puutetundlikku või midagi reageerivat. Aga samas ma arvan, et ükski tehnika ei piira rääkimast neid teemasid.
et võib-olla natukese teise nurga alt sellel teemal lähenda. 90-te algusel võis graafika näiteks trennaalide näha palju just niisuguseid digitrükiseid, et nüüd me võime teha nagu 2x3 meetrit suurendusega printi, et need tehnoloogilised uuendused ei eruta enam. Et samamoodi, et leitakse jälle tee nagu mingist vanade tehnikateni. Aga mulle endale ma mõtlestan pigem nii, et kui mul on mingi idee, siis ma valin selle idee järgi tehnika, et see ei käi vastupidi. Et see on minu jaoks nagu loomulik sõnavara. Et see on lihtsalt üks tähestik, mida ma valdan. Ja minu jaoks on see väga nagu loomulik protsess.